Hello guys, moi vin présenter notre frigidaire ça qui sorti dans TikTok shop. Li gen yon miroir dans porte li, miroir lan gen yon lumière là-dedans. Li vini ensemble avec deux câbles, yon pour connecter en dans kay, l'autre là pour connecter dans machine. Ma en dans le fait guys. Si vous t'avez acheté yon, ou cliquer sur ti chariot jaune abricot qui apparaît en bas vidéo ça pour capable prendre ti frigidaire pour là. OK?